Martangiang ma hita. Asi ni roha ma di hamu dohot dame na sian Debata Amanta dohot na sian Anakna Tuhan Jesus Kristus Tuhanta i. Amen. Horas ma di hita saluhutna di hamu angka dongan sahaporseaon di bagasan Jesus Kristus. Hata ni Debata na gabe barita na uli di hita sadari on i ma na tarsurat sian buku panurirang Mika bindu 7 ayat 18, songon on ma hata ni Debata. Tung ise ma Debata songon Ho, na marpamuati di dosa jala na umbolus pangalaosion ni partalianna na tiba i? Ndang tongtong Ibana marsigomos marroni rimas, ai mangkalomohon asi ni roha do Ibana. Siapakah Allah seperti Engkau yang mengampuni dosa dan yang memaafkan pelanggaran dari sisa-sisa miliknya sendiri, yang tidak bertahan dalam murkanya untuk seterusnya, melainkan berkenan kepada kasih setia. I do sahatna. Di hamu dongan sahaporseaon di bagasan Jesus Kristus, judul ni turpukta on i ma Marpamuati. Pengampunan yang setia. Hata marpamuati, pengampunan sering juga kita dengar. Tapi apa sesungguhnya kata pengampunan marpamuati ini? Karena termasuk adalah salah satu Nabi Mika. Mika dengan tegas, dengan menegur, mengarahkan umat Israel bahwa Tuhan telah memulihkan umatnya. Tuhan telah mengembalikan dan membawa umatnya dari perbudakan. Tuhan telah mengasihi mereka kembali. Dan Tuhan melihat itu kepada umat Israel, bahwa Allah telah melakukan perkara besar. Apa perkara besar kita lihat di sini? Allah memberi mereka pengampunan hidup baru. Di dalam hidup baru itu kita lihat adalah bahwa mereka menerima pengampunan. Marpamuati. Apakah karena mereka baik? Apakah karena mereka itu hebat? Bukan. Tapi pengampunan dan marpamuati, pengampunan itu diberikan adalah sebagai bentuk kasih setia Allah kepada umatnya. Artinya, agar umat itu dapat merasakan dan melihat ternyata bahwa Allah yang sudah turun tangan, Allah yang sudah mau berbuat dan bertindak, agar kiranya umat Israel tahu bahwa pengampunan yang diberikan itu adalah sebagai jaminan membuat mereka hidup kembali dan kembali merasakan sebagai bangsa yang besar, bangsa yang dipilih. Tentu sekali di hamu angka dongan sahaporseaon, i do na naeng berengonta hata marpamuati. Molo marpamuati Debata di hita, laos i do mambahen hita margogo. Marpamuati Debata i do mambahen hita i ma nangkaningan i gabe mangida hahuranganta. Marpamuati Debata ala ni holong ni rohana. Marpamuati Debata ndang lomo rohana hita di bagasan hajahaton dohot dosa i. Laos on do gabe sada jaminan na tapangido jala na nilehon ni Debata tu hita, bahwa Tuhan i ma nangkaningan i nunga marpamuati. Allah yang datang, Allah memberikan i ma nangkaningan jaminan pengampunan. Dan pengampunan itu sebagai salah satu bukti yang sudah kita rasakan. Dia ma i nunga disesa Debata dosanta. Di tingki na pardosa hita nunga ro Anakna Jesus Kristus mangalehon pardamean na gabe hamamado, asa marpamuati Debata, laos kehadiran ni Jesus do mambahen hita mengenal, dan kehadiran Yesus Kristus membawa kita i ma nangkaningan i menerima pengampunan. Justru di dalam Perjanjian Lama, Mika ini mau menyatakan pengampunan yang sudah akan dinyatakan adalah pengampunan dari Tuhan lewat Anaknya Yesus Kristus sebagai korban persembahan dan sembelihan untuk menebus segala dosa dan kekurangan kita. Alani i ma di hamu angka dongan sahaporseaon, molo nunga dilehon tu hita roha jala nunga marpamuati Debata mangida hita, Aha do na naeng dohononna tu hita? Asa taingot balga ni holong ni roha ni Debata. Molo nunga marpamuati Debata tu hita, asa ingotonta do mandok i ma di bagasan pardalanan ni ngolunta, dia ma i asa ndang adong di hita dendam dan selalu kita harus hidup dalam pengampunan. Debata sandiri nang pe taleai, Debata sandiri nang pe gok dosanta, marhite angka pangalaho i bahwa Tuhan i ma marpamuati. Laos i do gabe salah satu ciri khas ni hakristenonta, ciri khas ni haporseaonta, marpamuati, pengampunan, karena pengampunan itu adalah membebaskan dari segala kejahatan, membebaskan dari segala dosa. Tuhan mengampuni, nunga marpamuati, gabe malua hita sian parhatobanon ni sibolis, parhatobanon ni portibi on. Bangso Israel naung leleng di parhatoban, alai nung ro hata ni Debata marpamuati, nung ro hata ni Debata mengampuni, laos berengonta do gabe disi do tarjalo angka na porsea, tarjalo hita ma hasesaan ni dosa. Marpamuati ma Debata. Ndang dibaloshon tu hita hajahatonta i, ndang dibaloshon tu hita dosanta i, jala ndang dibaloshon hombar tu angka jahatonta. Tapi Tuhan memberi sebuah kesempatan bagi kita hidup berubah. Amin. Mauliate ma di Ho ale Tuhan Debata. Amin.